zosia ding maw bawitu in, nan nu thumna ngilh ngei ken chi. A it huai dan ka ngaihtuah chiang, ka kiang om bang amah ka thei. Huih khua pan aw, huih khin hon leng, ka nu thumna hon thei thak sa. Ngilh lai om thei ngeilou hial ding, hon kipaksak zel hiai aw ne, ka vak manna Pathian in thei, hi zong ka nu thumna ngilh lou. A it huai dan ka ngaihtuah chiang, ka kiang om bang amah ka thei. Huih khua pan aw, huih khin hon leng, ka nu thumna hon thei thak sa. Hunte bei zong ngilh lou hial ding, hon itna thu ka za lailai, a tutna dak a tu ka mu, ka nu it tak ka thum lai in. A it huai dan ka ngaihtuah chiang, ka kiang om bang amah ka thei. Huih khua pan aw, huih khin hon leng, ka nu thumna hon thei thak sa. Ngilh lai om thei ngeilou hial ding, hon dampa kei dia ka pom hun, ka khel le maw a thai siat lai, ka nu hon thumsakna dawng in. A it huai dan ka ngaihtuah chiang, ka kiang om bang amah ka thei. Huih khua pan aw, huih khin hon leng, ka nu thumna hon thei thak sa. A it huai dan ka ngaihtuah chiang, ka kiang om bang amah ka thei. Huih khua pan aw, huih a nu ruang bul a, a pi ruang bul a chia tuan. Misi sa sa pi le Toupa ka eng mahmah hi. En huai pen ahi a nu, a nu gei a om thei. Tuni'n a tu dimdiam a khual gam a om thei le hoh zou a. Hiai tung panin Toupa'n zan kuan la sa ua. Aw, tuni'n ka nu'n a dam lai in numei himahleh bangkim a lou lel thei a. Pa toh a kithuah a kampau hi. Nu leh pa dinmun a thuah a. Huai mun ah Toupa bang ahia, koute'n ka zil ding uh Pa aw. Tuni'n a tapate a dam chiat lai ua, ka pu tuan pen a hat nawn kei a, himahleh Pa aw, zan khua sak uleh gingtute a ding a sih khamuanna la sa ua, gingtu hilou a lungngai thei ding a, taksap nangmah toh kikal taksap neite a dia leng khanlou theihna ding la leng ka sa ua. Tuni a ka pi uh hat lou a, muan maw huai hi zou lou in, a awite tengteng Toupa, kou nupi, kou tate leh sisa cha sun om, pasal sun om, zi sun om Toupa hiai lak ah. Aw, ka taksap pen uh. Bangmah neilou, nopsakna a nei dia maw, chiin lei mihingte'n hon simmoh mahleh. Kipahna in kei ka dim, taksap bangmah Bangmah ka neilou, tangtawn suangpi kip tunga ka din vangin. Aw a thupi ngei e, Pathian hon itna, van hausakna tang dingin hon siam zou ta. Lei ah zaw genthei in aw, miten hon deihlou mahleh, hondampa hon itna kei din a hun e. Khovel a lungngai albang, dahna luan hi nul mahleh, Zion van khopi etlou ka tun hun chiangin. Ka lungngaihna mittuite a hon nusiangsak ding a, Toupa na angsung nuam a hon khawlsak ding. Aw a thupi ngei e, Pathian hon itna, van hausakna tang dingin hon siam zou ta. Lei ah zaw genthei in aw, miten hon deihlou mahleh, hondampa hon itna kei din a hun e. Hiai khovel nopsaknate hong pakin a mi zatan, na vualzawlna leh thilsiam te del in tel uhi. Mahleh kei mi chinglou pen in nang ka hon tel zaw Toupa, na hon itna kei din a kiching lua hi. Aw a thupi ngei e, Pathian hon itna, van hausakna tang dingin hon siam zou ta. Lei ah zaw genthei in aw, miten hon deihlou mahleh, hondampa hon itna kei din a hun e. Aw a thupi ngei e, Pathian hon itna, van hausakna tang dingin hon siam zou ta. Lei ah zaw genthei in aw, miten hon deihlou mahleh, hondampa hon itna kei din a hun e. Hondampa hon itna kei din a hun e. Tuni a Nu Vanpung sihna gal ding a leh ama vuina program zang ding a hong khawm, a ngai leh gamla om u leh naute, EBCC Pearson mun sik leh tangin a vek un a chibai kon buk ka hi. Toupa ka tawmna ding leh Ka dam chiang ding bangchi ahi chih hon theisak inla, ka hinna beh kim dan hon theisak in. Ngai in, ka dam sung tuh khutpek tanphet in na siam a, ka pum tuh na mitmuh in bangmah lou tham, bangmah tham ahi kei a, michih a hoih lai pen un a pek un bangmah lou lel ahi uh. Laisiangthou sim Toupa'n i tan chiat a a vualzawlna hon behlapsak leh i chi hi. Tuni a Nu Vankung, Pi Vankung hi February 12, 2006 in a damlouhna hong kipan a, innkuante ki-it dan hi ka mu a, ka mit mahmah in ka mu a, lamdang ka sa, damlou i baih leh, a nikte, a puansilhte siang sitset in a om a, a maite bang ngou piau in a, bangmah himhim gimsia leh omlou ding khop in a, hoihtak in a kem ua. Huchibang a kep zohna ziak un a, ahi ding ka gingta a. I Laisiangthou in a kum 70 hi mihingte dam kum a hon sehsak ahi a. Ka Pa uh Pathian hehpihna, itna, zahngaihna dim, Toupa, inntekpi, innteknu in a damlouhna kum khat leh kim vengveng a neih nungin, zan in Toupa hinnate na na laksak ta a. Tuni in a, a luang tua bang a om thei mawklou ding ahihdan a saptuam pen vuina program ka bawl ua, a bul pan thei ta a, non pi manin Toupa na hoihnate ziakin kipak in kipahthu na kiang kon tun uh ahi. Nang kituahpih kei leh, vuazute bang, nisa luate bang om thei da Toupa tua bang a, khonuam tak mai ni la sa lou, vua la zu lou tua bang a non piaknate tungah kipak in na kiangah kipahthu a thakin kon gen nawn uh ahi. Toupa hiai program kon zat dingte tengteng uh na min thupina hi ding a, inntekte a ding a leng Toupa khamuanna, na van lam khamuanna a muhna nite uh, a nu uh sihna tungtawn a hih theihna dingin Toupa program a bul kon pat uh a tawp tanpha na Kha Siangthou kithuahpihna ngenin, hiai tan a non pina a kipahthu genin, ka Toupa Jesu Khrist min kong thum uh ahi. Amen. Pialsung saptuam in a member ka it mahmah Nu Vankung ka na sunna ua, khotuam mun dang akipan a hong paite tengteng hi, khosung mi, saptuam sik leh tang in, na vek un a zingpha kon na vaidawn uh ahi. Tuni'n saptuam sik a thugenna hi, program a hong om kha sek a, I lit leh, i lit louh leh, ngen hong ngai ta a, tuni hi Nu Vankung a dia hun tawm ni leh, saptuamte'n amah sunna program i bawl a ni. Ahi mai a, tu hong chiang a bang hiam i tekte hi zoh leh, bang hiam a om ta leh, tu hui tua mai nia. Tuni in a Nu Vankung hi, EBCC a kum thua a member muanhuai, committee ka member ahi gige a. Saptuam dang leh koi dang a kihel mi ana hi ngei kei himhim a, muanhuai taka saptuam a na om mi ahi a. A it mahmah ana a sep a Pathian kiangah tuni zan nitak in a i sip mai in a, ana mual liam a. Kal masa hun deuh a kipan in hiamah hi ana niam kia hiaihiai in a om a, himahleh dena conductor na gen mah bangin inntek lam a tu a tate kepna hi a fel mahmah manin gim leh tawl leh gim deuh ahi chih bang leng kithei khen lou hial in a om tou in a, zan nitak in a a hon ana beisan a. Pian kum hi 1936 in a piang a. A kiten kum uh hi Pa Khandai toh 1951 ahi a, kitengsaktu Pastor Siamhnu na hi. Huan a, hichi lou dang nengneng hi saptuam a record a tam kei a. Huai manin a, tu zing a record na khenkhat hong kibang lou toh hi a kibang kei a, kum 6 khawng in hong kikhia a. Hiai pen hi saptuam in chu record hoihtak in ei manin dik din a kingai mai a, huai dan un puang ka hi mai a. Huaiziakin a, a dik leh dik lou thu om hita himhim leh leng lawmman lak nang leh lawmlawm ka ngaihtuah kei a. Huaiziakin, ngaihsiam saptuam na hih khial thei hi a. Himahleh a et theih omsun saptuam record hi kei ka sih ni chiang a leng saptuamte'n record hon etsak ding uh ahi a. Huai a record ana om hi kei gelh mahmah a ka piak, ka pian kum ka bang khat kum hichi kha chi chihte kha saptuam in ana record, amau ut thu ana record hilou a, a neitu mahmah in a ana record, saptuam sik leh tang a, a ding pan. I va kigal chiangin kum bangzah hita a, chia kum 70 tunglam khawng i gen chiang a, hun khat ei ta ve maw khawng chu i chi mai a, hilele inntekte a ding hi a hun chih hi a om thei taktak kei a, a ziakin, tuni'n inntekte hi vanduai chi mahleh hang langkhat a vangpha mahmah. A luangte khoih thei a, vui, enkol thei a, kem thei a omna uh ahi vangpha uh ahi ka chihna vel. Dak 10 khawng a si hileh i vui di hi mai a maw, i khotang pai dan a kha. Dak 2 a si hilele, dak 3 a si hilele, koi san khua hiam a chu vui hi thouthou hi ahi a. Tua manin, dak 10 khawng a i sih chiangin a, vui hi thouthou na inntekte a di bangin a, pam huaihuai mahmah, khial a huai mahmah a. Hiai san tak ahi inntekte hi vangpha kon sakna. Tuni'n a, den in a conductor in hon gen lang nawn zeuh a, kei leng gen beh nuam a. Saptuam sik leh tang a kon thugen hi a, gen siam hi, gen siam hi kei leh sik leh tang a hi vek mai dia. Inntekte hi, damlou etkolna hitaleh damlou hilou a, innkuan vai himsaina himhim leh kihoupih dan leh kikep dan a, innkuan vai saina himhim khawng ah hi a etton tak mahmah ua. Tua hi kipahhuai petmah a, Nu Vankung hi a tate'n a, ahihkeileh a tute'n a, sanggamte'n a hi a enkol hoih petmah ua chih ding ahi. Thou nawnlou, a damlou a kipan a thou nawnlou dan a om ahihmanin, zun leh ek siak ngai a, an piak ngai thil bangkim hih felsak ngai hihna ah hi, a kemtute hi tuni'n a, a biktakin a khotualte'n hi i etton dua hoih mahmah ka sak hi ahi. Damlou etkol hi, ni khat mai chu siam a baihlam khop a, hileh a kha a sim hi kisiam seng lou hi ahi. Tua manin amau hi a kha a sim hi, tua tu kum bang pai hong liam tou lai leh leh a siam tou lai dun ngaihtuahna a kinei a. Tua manin damlou kepna hi damlou a dia nop a nop chi'n a kem mawk ua. Tua dungzui in a, mipi'n leng a ki-itpih nasa mahmah hi ahi. Huai hi tuni a saptuam te'n a i etton dua poimoh ka sak mahmah hi ahi. Tua manin a tuni'n a, hiai a, Nu Van Kung chanchin tamlou hon gen uh, a hon gelh uh hi program nuai a om a. Conductor in a nang hon sim aw chia, ken kon sim di aw. Ana sim thei khalou bang, mitmial ziak khong a, na buai bang om leh kon sim dia, a copy tangkim nau hiam a, tangkim lou tia dia leh theihtheihna ding in a, kon sim di. A tanchin tomkim. Nu Van Kung ahihleh kum 1930 in Khodungsei Mizoram ah piang hi. A pa ahihleh Asita Luanthang Hilsia, a nu ahihleh Asita mah Khamngai Tunglut ahi. Neuchik ahih lai un, a nu leh pa'n a sihsan ua, genthei leh tagah tak mai in, a ni Zuannem heu in ana khosa tou uhi. A pasal it tak a na sita Khandai Tangkhua toh kum 1948 in Pearson Mun EBCC biakin ah saptuam dan siangthou in ana kiteng uhi. Pearson Mun khangthu a saptuam dan siangthou a kiteng masapen a chiamteh ahi uhi. Aman sanggam pasal thum leh numei nih maw. Ana correct un la, khat hong kigelh a, numei nih nei hi. Amaute, hon sihsan ta Pa Kapthang, a nihna, hon sihsan mah Pa Rotlai, a thumna Pa Aithang, a dam lai a, huan a, a hon sihsan mah Nu Lallian, Lallian ahi uh. A ngana, Challian, maw. Huan, gil a gah gou tan Toupa, tapa thum leh tanu guk a nei a, tuate'n tuni tanin dampih lai uhi. Amah mi taima tak mai ahi a, a mit a hah nak leh a om maimai ngei kei hi. A tu a tate adinga a hihtheihna tan a kizangin a hatna tengteng zang bei in, tarik ni 12, kha 2, 2006 in hong chin apan a, kum khat leh a kim vengveng a thuak nungin, tarik 12, kha 8, 2007 zan nitak dak 8 leh minute 45 in nat leh sat om nawnlouhna mun ah a it mahmah a saptuam leh a tu a tate nusia in tawldam ta hi. Hiai hi tuni a Nu Vankung chanchin tomkim i theih hi a, saupi chu om ding in ngaihtuah a, lehkha pek a gelh seng lou ahihman hiai tan a, a hon gelh ua. Hiai hi tuni in a, i sim a, tuni in a Nu Vankung hi saptuamte'n kihawm thawh mahmah, dam lai hileh biakin kai zou lai hi, teksia hi nai hi lawmlawm lou hi a. Tua ahihman in amah hi a kisun mahmah in saptuam sik leh tang in hi, mipi lak ah saptuam EBC sik leh tang in, Pearson Mun te'n a ka sun mahmah uh ahi chih ka thutawpna ding hon puang ahi. Pipi, hong sihna tungah kou Agape School staff te leh naupangte, naupangte sik leh tang in a heutute'n a, ka pi, hiai school neite pi ahih banah, ka headmaster, ka headmistress uh nu ahihna zarin, ka itna uh leh ka ngaihna uh laksakna din puanlum toh pak in ka hon khuh dua. Lawmte, hong paikhawm din a ka hon sam. Huai ka zohna uh tuh ka hun zohna uh hi. Hiai a, KD kichi chu Khandai inntekpa min ahi a. Agape School hi amah min a kihong ahi a. Tua mun a headmistress hi in a Ginthang zi a pang a. Hiai school hi amau family in a a run uh ahi. Tua hong ding pen hi tua a sem assistant teacher ahi. Tuin a, amau a zoh ta kigingta Dorcas Fellowship te i pe ta. Masapen in a, a nai leh gamla akipan a hong pai, kou Pearson mun EBCC te toh ka member khat hon sunpih dang paite a masa in na vek un Toupa Jesu Khrist min chibai kon bawl masa hi. Tuni'n a khentia ding in a, nu ahi a, a khentia ding pi bang ana hita a, nu it tak uh hi, ki-it mahmah ahihna hi, tuni'n lungsim bang a muai dei dua, kei bang ka ngaihtuahna hi, a upa deuhte bang paisan chiang in a, lungsim khat a liam mahmah in ka om a, tuni'n a ka sun petmah uh hi chih hi kon puang a, huan a, hiai i sun uh Nu Vankung hi. Mi thupi gen mahmah hinkhua ka kipan a ka na muh thupi ka sak hi, mi thupi gen ahi a, mi ngaihna siam, mi deihsakna nei lian mahmah, min a inn bang a hoh lehang, mi a deihdeihsak, nek di khong bang zong a zong, mi a deihdeihsak ahi a, huai banah, kholak khopai lele, i kihoupih lele, mi ngak ngai poimoh in, mi awlmohna nei lian mahmah hi a, amah hi etton tak huai ka sa mahmah hi hinkhua. Huan a, a damlou tung lai in a, ka va hoh leh, hiai hon na chi a. Niang, kei leh ka khe hong dam chiang ka khe hon bawlsak khit chiang un a, biakin a ka hong pai dia ka hong lam lut di aw chi a. Aw, nu na hong lam lut ngeingei leh ken leh kon na lampih di ka chi a. Tuni'n, biakin a hong pai kha nawnlou in a om a, himahleh, van khopi ah, Pathian mai ah hi, a lam lut din ka ngaihtuah ziakin Toupa min ka phat ahi. Huan a tuni'n a, hiai a Nu Vankung hi hampha ka sa mahmah mai a, hamphatnate, kei in leh kon gen ut a, dena ten leh gen ua. Damlou kikepna tungtawn ahi, ni nih ni thum leh kei a, kum khat val vingveng bang a kepna uh ahi, ka va hoh khak chiangin hi, amah kia lupna na lum kha ngei het kei a, huai hi lamdang ka sa pen mah a. Mi khenkhat damlou va ve leh, a damlou kia na lum chih bang ana om ahi a. Tuni a U Ning, U Dai Ning hi, a kemtu dingin hi, amah hi na sia hi a, pension bang ana hi a. A kiang a om gige, velvel mai, koisan tak a kimlou, koisan tak a nuamlou om dia aw chia, velvel mai chih khong ka ngaihtuah chiang a, thupi ka sa a, tuni a, i mi suvui dek uh Nu Vankung hi, mi hampha petmah hi chih hi, ka puang ut a, huan a, a tu a tate bangin leh a it siam mahmah ua. Aman a duh ahih nak leh mantam lele, leisak in a pe teitei ua. Huai bang leh thupi ka sa a. A tu a tate leh vualzawlna dong ding un ka ngaihtuah a. Tuni a, a pi uh, a nu it tak uh hi. Lungmuang taka, tawldam taka, paisak hi un ka theih ziakin, etton tak huai ka sa petmah. Pearson khua sunga hi damlou, ana ki om zeuhzeuh a, sawtpipi damlou bang leh na ki om a. Kan kei record dan in a, ka lungsim in a, damlou a, sawtpi lum a na kikemte lak ahi, ka hausapi uh toh, tuni a, i vui Nu Vankung hi, hampha pen hi un ka ngaihtuah a, thupi ka sa petmah hi. EBCC Pearson Mundor ka pawl in a, numeite laka, sihna tuak khong om chiangin a, huan ngou in a, ka tuam sek ua, tuni'n leh, ka nu it tak uh Nu Vankung hi, ka hih theih tawp uh, Dorkate'n a, huan ngou in ka hon khuhna kon nei ding ua, huai hi, ka hun tawpna uh, ahi ding a, Dorka pawl. pawlpi tengteng sik leh tang in a, committee te'n kon khuh ding ua, committee tengteng ah a luang kiang ah i pai khawm tu, hiai ka hun zohna uh hi, ka kipak e. Na Meithai Association Pearson Mun Unit te hun i pe dia, hon nget beh khat a om a, Foundation School student te a tawmna dingin a, unaupa K Nanggin in a hon neih khit chiang a Foundation School student te hun i pe di. Tuin a Dorka Fellowship te'n a puan in a tuam lellel ua, a hon zoh chiang un a, amau hong pawt chiang a Meithai Association te'n a hun uh la dingin a i deih. Hon pia ua, kipahhuai ka sa a. Ka lawm it tak uh, ka nu it tak uh. Bangzah ka kisa mahmah mai ua. Ahihziakin hihtheih dang bangmah neilou. Pathian vaihawm kou sem theih ahihlouh manin a, a hun hong tung ahi ta a. A thuak leng a gim a, tawldamna Pathian in a pia a. Ka eng mahmah, kei ngial in zing kon eng ngei. Kei leng hong ti pa aw bang mawkmawk a. Tu leh tan. I siam tak a nau don a, a don uai leng, a don dam zoh lou uh Pathian in hun a sak a vaihawm na ni a, tuni'n kou, ka lawm it, ka nu it tak mai uh, ka tunga ka hihtheihna nung pen uh a ruang kuan ma tuang kou tuan. Huai hi di in a, a hong kipan la. Tuin i kisai. Foundation School te'n a hon makhelh kha ua, poi kei a. Tuin a unaupa K Nanggin Dorcas la dingin a i sam ta. Vankung luang tungah kam khat bek a siamna thu, hon deihsakna thu kem ka ut ka chih ziakin a, hun ka ngen a, conductor in a hun hon piak ziakin a, amah tengah kipahthu ka gen ahi. Hun zangte siam ua, hon hih kin mengmeng ua, i ut leh pan bai a, kou veng bang zen a, sibui dik in lawm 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 di kon ngaihtuah sim a, hun hon dik pek in tak ziakin a. Ka pi tunga ka hihtheih tawp uh chi'n a, ban ding a, hun a ka nupa kon nei di ka zou nai ding a, ka gen nop in a, Pathian thil gel leh thei khe bual kei a, ka pi in a kei tunga hichibang a sunna ka hon nei masa mahmah leh kikoih ahi a, hun paisa te a, himahleh ken tuni a, hiai bang mah tunga ana teng sawl mahmah ahi ua. A huchi leh amau ana khosa ua, sa pipi in a, kei leng hansip a sikul kai a om, a sikul kai thei leh ka om takin a, hiai mission compound a ka delh tou a, amau in mah ka pute ana om a, midang thei nei mahmah lou. Ka bel pa a, amau in pansan in a sikul kaina ding gel in huai a sikul ka kai a, ahi a, ka gen dia kei leh U Chilian hi a diakin a hon deihsak khol a tute uh hi. A inn uh pai suk leh, pai tou leh banna, an leh kin a pai, duh leh nek theih tuamtuam ten na pia, ka pi a siam mahmah, a siamna hi gen vual ding ahi kei a, gen zaw vual ahi kei a. Huchiin kei kha, ka vangsia sikul kai lai. 1959 kum ahi a, huai kum hi ka kuan tou kum. 62 kum in a, hiai sia kai lai mah, damlouhna nasatak ka nei a sungna. Amau in mah kiten lai in a, ka pi hileh, dining hileh, kep pen man nang kem ua, huan heutute te deihsakna in Guwahati damdawi in a, AB Mission Hospital ah ka va lum a, huai a dam tuan lou in kong kik a, amau in mah ka va kidenna zel a, amaute'n kimat ta dai leng khong a kawm a leng, an chin tui, tui bangkim siam tak a ka pi leh dining chin ni a diakin a, hon hihsak in a, siam mahmah in a, kei a dingin a siamna gen lou bawl lou ding ahi a, himahleh kei leng inn lam pai suk hun chi'n a ka kiposuk a. Huchiin aman tuh, a si kha kon kha hita, a na hi kha, Pathian in a si dam deih lou dia hon damsak nan kimu nawn in ka om thei ua. Huchi leh kei leng Pathian hehpihna hiai lam ban na om kha in a, tuni'n hiai tan tung thei in a. Lau kha khol na gam a lungdei di bang khenna om lou, itna gam nuam, lau kha khol na gam a. Toupa bawlsa khopi nuam a lungkhamna om nawnlou. Tangtawn in nuam in leng ta ding, lau kha khol na gam a. Lungdei di bang khenna om lou, itna gam nuam, lau kha khol na gam a. Tua gam nuam a innkuan kim a nga bang i len un chiang, belamnou phat in leng ta ding, lau kha khol na gam a. Lungdei di bang khenna om lou, itna gam nuam, lau kha khol na gam a. Unaupa, Ngaihkimte nupa in a, a luang kuan in a, um lel lel ua. Hon zoh chiang un a, inntek hun chi ahi ta. Inntekte hun ka pe det geigei ta a, ka piak ma in a. Khualgam a hong paite na gen un na mai taktak hi di ua, a chi, na chi ua leh, a taktak a pumna ding a, inntek a tate damlou etkol siam dan hi ka hon gen beh lai dia. A nu kha kingeksak mahmah leh ahi kha dia. Hon pua un a chih chiang a, a pua ua. Hon tawi in a chih chiang a, a tawi zel ua. Huan a, hiai a, kong a chair a hon tusak un a chih chiang a, tusak un. Huchi khop in a, a chih chiang ahi. Tun a inntekte hun i pe ut a, amau a, a ni a gam a, a pu ang kha. Na vek un a chibai ka hon buk ut a, himahleh hon buk kim zou lou ka hih ziakin a, ka innsungkuan ni, ka ute hi, ka naute, ka tate hileh, hong ding uh hen lan, a khut taklam chiat uh chibai bukna ding hon zak uh hen lan, huai dan ka pomsak leh chi hon sa in ka hon ngen ahi. Yom na mun. Nang pai tengteng, i Toupa Jesu Khrist min in na vek un chibai ken son tak ngon a. Tuni'n ken ka gen ma in a, ka nau Ginzamuan in a hon gen masa dia. Huai zoh chiang in a, Tawng in hon gen dia. Huai zoh chiang ka pu Thanglian in a hon gen dia, sau lou lou in a. Huai a tawpna ding a, ken ka hon la di. Mite leh sihna ana tuak ua, kipahthu a gen sek ua. Kou tung a hong tun a leh a ngeina di dan deuh di bang ka sa, hilele tuni'n a thakthak in a, ka lungsim tawng a kipan kipahna tampi ka muh beh lak a mak ka sa, kei a theihsa, nute sihna tung a kipak chih mawk ka chi a. Ka thumna khatvei nihvei ka thum a, Pathian kiang ah nungak leh tangval subuai hetlou dingin a, a thuak leh kim ka sa mahmah ta hi'n, chi in a, na hon laksak dia leh leng zingkal lam bang hi henla, dak tum lou a, sungkuanpihte impih dingin, nungak tangval khosung mipi saptuamte leh khokim khokiang a lawm leh vualte ban a hon deihsaktute subuai hetlou di ka chi a. Nihvei ngut keimah chihtak theihdan toh ken ka thum a, hileleh Pathian in a hon dawng kei ka chi a. Himahleh ka thumna hon dawng gige, ka thumnate hon dawng gige uh ahi chih ka chetna mahmah tuh, deih thukhop in a, ka deih bang tawk un ka neih tengteng uh kisuk in a, ka nu hon kemsak inla, ka kep sung un a kinak kisel buai om kei henla chi in a ka ngen a. Huchi mah bang in a Pathian in a ka thumnate hon dawng petmah in a, mipite koih kha nak ka hih ziak un a ka gulau mahmah ua, khua bang hong nim chiang in a, a hun nai tai ve chi in a chiamtehna khat in a, nidang lai naupang lai khong a Christmas i kehkakna, tangsam hong pak di, Christmas pakte hong pak chiang a Christmas nai ahi chih dan deuh in a ka na chiamteh a. Hileleh Pathian in a huaite khel pek a hon pi in a, Pathian niteng phial in a ka buai sim sek ua, hun tawp ka kipe sek ua, ka kisukhawm ua. Huchi kawmkawm in a Pathian in a ka thumnate uh hon na dawng in a, bangmah hon subuai hetlou in a, mipite leh subuai hetlou in a tuni tanpha hon kem, zan tanpha hon kem ka chi a, ka kipak a. Thumnate mah Pathian in a hon dawng in a, kum khat leh kim val kem thei dingin a, neih leh lamte ban ah, thahatnate, lungduainate, chihtaknate, itnate hon pia in a, ka hong kikem tou ua. Kou leh ka theih tawp uh ka suah ua. Huaite lak a mi poimoh khenkhatte a min uh lou lou theilou ka hih ziak in a ka hon lou dia. A masapen in a Doctor Chawnvung ka enkol sak ua. Nihvei thumvei bang a hong pha a. Ka ut hunhun in a mi om leh omlou chilou in a, dispensary khong a ka tai lut a ka va dong a. Hiaite a dam sung a nek di chih bang, hiaite kal nih nek di chih bang. Khen chiang in a huaite deih khop lou in a, doctor pa kiang ah, Pu Chawn, harmin ka khai mai di, ka chi a, ken ka lehhilh a. A nuai a Muan, a dam chu deih petmah na hi chih kon thei a, hileleh huaite huchia mawk a khai mai di hilou ahi. Tampi na khai zou di leh hi maithei, hileleh kha khat in a nihvei kan na khai kei di hon chi a. Ahihleh huai ka khai louh kal un a booster ka kap di ka chi zel a. A nuih bang a za din ka gingta, ka khonung ngaihtuah chiang in a, chin a damdawi bang ken ka theih dandan in a ka leh nget a, huchiin a hon hihsak a, ka lungkim di dandan in a hon kem, hon kep di ahi ka chi a. Ama tung a hon na gen sawnsak le uteh kipak petmah ka hi uh chih. Huchiin a hun hong pai tou zel a, amah Pearson a kipat hong kisuan in a mun kuamah hon sep tak in a ka chimoh un a ka beidong ua. Doctor Vumchinpau ka naih nawn ua. Ka ut ua leh gari sawl in a ka pi khia ua. Ka ut chiang un a ka sam ua, ka ut chiang un a ka telephone ua, huchiin a tuni ta dong hon kem a. Hiai tan hon tun a. Huchia ka kep kawmkawm un a kum khat leh kim val bang hon kem ta ka hih ziak un a, Pathian hehpihna ka donna mahmah uh, ka theih tu a taksate bang nasia mi masia om mang lou in a, kum 1 leh kha 4 bang ka kem ua. Tuate banah Pathian niteng in a den in kong nungkik zual dia, Pathian niteng ka buai sim ziak un a, ka makpate uh, ka tanu khak khiaksate uh, a pasalte uh, ka u Mung bang, Sawmate, ka u Siam bang, huai chia Paupute, tatsat lou in a Pathian niteng in a, hiai taka khuan di, nek di, dawn di, bawl di om a leh, Pathian niteng in a nekpina khat ka nei ua, ngak pian sim lah kithuah khawm kawm hi sim, nute, pite veh lah hi kawm sim in a, huchiin a ka om niainiai ua, nuam ka sa mahmah ua. Amaute tungah leng kipahthu ka hon gen a, tuate banah pute khopi a teng ka hi ua, ka pute unau, ka pu Dawlte unau thum leh li bang, huai chiangin a, ka pu Mamtate, ka pu Authangliante bang, huai chia sanggam numeite bang, huai lou in a, ka nu a lamte chi bik lehang, a vahte uh, a tute bang un a, hong kithuahpih den in a, zan tanin leng a diak dia hong kisa pawl, sizan hak in a hong zan hahpih lai ua, amaute tungah leng kipahthu ka hon gen a. I dan tak un a kem zou ka hi uh chih ka hon taklang a, koute hatna ziak, koute hih zaw ziak, koute neih ziak hilou in a, Pathian in a vualzawlna hon piak, hausakna hon piak, amaute tunga luang lut a, koute adia hong luang let pen kou ka na huam kha ua, kou a tang kha leh hampha ka hih ziak un a, saptuamte tungah leng kipahthu nasatakin a, chil hetlou in a, ka puang ahi chihte ka hon gen ahi. Tuate banah tu hun lel khawng in a nungak tangvalte, kuabang nim in a ni sa lou khol kei mahleh a hon uk a, zum leh hiam kal a hantoute bang, meisa tawng a omte bang, singpi hon hawmsakte bang, ahihkeileh khuang hon putsakte, huai banah saptuam in a program hon bawlsaktute, huchibangte tengteng banah hankuang kilawm taka a sialna di hon bawlsakte tungah leng kipahthu ka gen a. Tuni'n a min leng a gen sek ua chih ziak mai hilou in a, ka lungsim tawng a kipan kipak petmah ka hi uh chihte a thakthak in a ka hon puang a. Ka thu nanung pen dingin a sau ka hon gen sim a, ka thu nanung pen dingin a nu nei laite'n a, hichibang a stroke khawng, BP khawng, BP khawng huchia nei a damlou a omte, i kep petmah di zu tang a ut ua, a khe nuai ua kipan a lusip tanphau bang, let leh zut bang, zawt bang a ut ua, huchia ka hih ua, ka ihmut san sim chiang bang leh a lungsim kha kimkhat pil in, pil lou lampang bang leh om a, history lamte thei in. Huchibangte khawng hon gen in a, huchia ka om chiang in a, ka om chiang un a, ihmu kawm a na hon zawt uh ahi a chi a. Huchi khawng in a ka na kikem ua. Huailou theih tuak a hoih ka sak tuh, stroke a hon neihna a veilam khuak, sorry, a taklam khuak ka chi dia. A taklam khuak lampang kha effect in, huai a veilam a khe leh a khut pen a hong zeng a. Kha bangzah hiam nung in a hong tangpan thei a. Huchia hong tat kawmkawm in a, a thu a theih lamte kha hun luite kia a thei a. Tua a pai lellel leh hun thakte thei hetlou in a, hiai a kipan ka paisuk di ka chih chiangin a, hiai a kipat paisuk leh te koi tak a na pai dia chi a. Huai a ka u Chingkengte dai nawl a ka pai dia, biakin zul a ka pai dia, Pa Singginte'n kong ka tawnsuk dia, field a Pu Tualkhumte inn tan chiang a thei a, huai ban chu mang vengveng a tawp chiangin a, a utna na hi hen chi'n a hon khitsak zel a. Hai sim bilbial bang kawm in a, huchi'n a ka hon kem tou a. Khen chiang bangin a, a dandan a a omdan kha hong kikhek lamdang di, a nei kha di zenzen bang i om khak a leh, khasiat hun a nei a, kipah hun a nei a, mi gensiat hun bang a nei a, theihlouh hun bang a nei a, mi nelhsiah hun bang a nei a, huchi'n a mak takin a hon khosakpih a, a zak nop huai lawmlawm lou, a zakha bang a om di ua, khen chiangin a hiaite a thawm uh a ngaih lua ka ning chih bang, a tuibuk dim uh a hat lua chih bang, a kianga om di di kha han ot fetfet in huchia siang a siang a va pai ngai, huchi kia leh, na bangbang gim hiam uh a nam hon chiang hawl khe zel a, huchiin a kem dite kha siangthou bang hong ngai. Huchi khawng a ka kikem tou a, a kem kha zenzen di i om a leh siangthou bang leh hong ngai hi di hita ka chi ua. Koute tengteng kipan a ka u Ning in a sun leh zan tawlnga hetlou in a, a zut a ngai a leh a zut a, sathau chi tuamtuam khawng in a zut a, an chi tuamtuam bang ka pia ua, Cerelac in a ka pan ua, huai ka piak chiang un a, ka piak hun lai in a, sap an ka ne a chi a, a lungkim mahmah a. Sap an hi ngei dia, ei lawi a di bang a. Chi'n a ka kikem tou a, huai in a sawt a hon daih kei a. Huchibang a kikem tou di hihna ah, i lungduai hi kizil petmah, itna tampi toh, lungduai leh ki-ittuahna, kithumantuahna hi kitasam di khatveivei unau kal bang a leh huchi om thei ahih ziakin a, tuni'n, ka nu tungtawn a ka hon vaikhak nop tuh, i nutek patekte, puanse ban Puanse banna di mai hilou in a, amau leh eite bangbang a, hichibang hong hih chiang ua, naupang thak petmah uh, naupangte nekte bang en vungvung ahih ziak un a, amau leh a thak leh a deih sam ua, a lui leh a deih sam ua, huaiziakin a, puanse banna di mai hilou in a, a thak bang leh pe zeuhzeuh lehang a lung uh nuam di ahi chi'n a, na vek ua tung a, a thakthak in a, Pathian min in a kipahthu gen in a, ka hun ka hon zou dia, hun hon bawlsaktute tungah leh ka u tungah kipahthu ka hon gen nawnnawn ahi, ka kipak e.